lintang, sawatara duang bulan, ritakala ngiring, Ida Bendésa Jagat Ubud maturan bakti atos lan mrampén ring Pura Batur, Kintamani. Sampun tradisi, Ida Bendésa lan prajuru Jagat Ubud kasarengin pecalang, pedek tangkil, ngaturang bakti atos lan rampén. Sedereng karya ring Pura Batur, Kintamani. Mogi sami, rahayu.